Premier épisode où l'on assiste à une naissance bien difficile. Le soleil se levait à peine quand Leto ouvrit les yeux. Elle posa un regard inquiet sur le paysage qui l'entourait. Rien qu'une terre plate, battue par les vents. Elle était seule sur cette île déserte et caillouteuse. Elle sentit soudain une légère vibration sous les paumes de ses mains. Était-ce l'île qui vibrait ou bien son propre corps? Elle avait eu si peur. Oui, si peur quand l'affreux serpent Python l'avait pourchassée. Si peur jusqu'à ce que Borée, le dieu du vent du Nord, la dépose sur cette île qui flottait sur l'océan comme un bateau. Instinctivement, la jeune femme posa les mains sur son ventre arrondi et elle sourit. Ce qui vibrait ainsi doucement n'était pas la terre, c'était l'enfant qu'elle portait dans son ventre. Il donnait de petits coups de pied, de petits coups de poing, signe qu'il souhaitait voir le jour. Leto redressa lentement la tête. C'est alors qu'elle découvrit à quelques mètres d'elle le tronc élancé d'un immense palmier. D'où avait surgi cet arbre providentiel? Peu importait. Son ventre ondulait de manière toujours plus impérieuse. Elle rassembla ses forces, se releva et se dirigea vers l'arbre. Les larges feuilles du palmier lui offrirent une ombre protectrice. Elle enlaça le tronc de ses bras et, s'agrippant ainsi fermement, Leto commença à attendre Ilici, la déesse des accouchements, qui l'aiderait à enfanter. Accrochée à son palmier, elle vit la nuit tomber. Puis un deuxième jour se lever. Ilici n'était toujours pas apparue. La jeune femme se souvint de l'arrivée de Zeus dans sa vie. Le dieu des dieux avait su la séduire. Il avait tout fait pour la charmer. Mais lorsqu'elle fut enceinte, les malheurs commencèrent à s'abattre sur elle. Héra, la femme de Zeus, la détestait et souhaitait sa mort, ainsi que celle de son bébé à naître. Les heures passaient. Le vent soufflait sans rafraîchir le front brûlant de Leto. Les douleurs de l'enfantement devinrent plus fortes. Tout près d'elle, une caille trottina. En voyant le petit oiseau qui tournait autour du palmier, Leto comprit qu'elle avait été déposée sur l'île flottante d'Ortygie, l'île aux cailles. « C'est bien, » se dit-elle, « les persécutions d'Héra ne peuvent m'atteindre ici. Elle a maudit toute terre qui m'accueillerait avec mon enfant, mais une île flottante n'est pas une terre. » Pourtant, 8 jours et 8 nuits plus tard, l'enfant n'était toujours pas né. Leto était terriblement fatiguée. La sueur lui coulait dans les yeux. Le soleil qui perçait à travers les palmes lui grillait la peau. Elle se mit à appeler. « Mère, Phœbé, la grande Titanide, viens à mon aide. Et vous, belle déesse de l'Olympe, portez-moi secours. J'attends Ilici, la déesse des accouchements, mais elle ne vient pas. Que se passe-t-il » Entendant ces mots, toutes les déesses accoururent assister Leto. Seules 2 ne vinrent pas. Héra, bien entendu, mais surtout Ilici, car, usant d'une dernière ruse, Héra, qui était la mère d'Ilici, la retenait dans une interminable conversation. Pour Leto, les douleurs de l'enfantement se faisaient chaque jour plus difficiles. Les déesses qui veillaient sur elle humectaient son visage régulièrement, lui faisant boire à petites gorgées de l'eau bienfaisante. Chacune savait que sans l'intervention d'Ilici, Leto ne pourrait mettre au monde son enfant. « Zeus est un lâche, » soupira l'une. « C'est lui qui devrait amener Ilici auprès de Leto. »« Et si nous arrivions à attirer l'attention d'Ilici » suggéra une autre. « Il faudrait la tenter. Tiens, pourquoi pas avec ce magnifique collier d'or et d'ambre » proposa une troisième en ôtant une de ses parures. Toutes se tournèrent vers Iris, la messagère des dieux. Celle-ci se drapa dans ses longs voiles arc-en-ciel, épousseta ses ailes dorées et partit pour l'Olympe, emportant avec elle le précieux collier. 9 jours et 9 nuits avaient passé depuis l'arrivée de Leto sur cette île perdue au milieu de l'océan, quand Iris revint avec la déesse chargée des naissances. Aidée par Ilici, Leto mit enfin au monde une petite fille.
C'était la nuit. Une lune bienveillante s'était levée lorsque le bébé sortit du ventre de sa mère. « Tu t'appelleras Artémis », murmura Leto dans un souffle. Rassurées par cette issue heureuse, les déesses repartirent à leurs occupations, laissant la mère seule avec son enfant. Leto prit Artémis dans les bras et se mit à chantonner doucement, d'une voix grave, juste pour elles deux. « Énaphili, mono énaphili, un baiser, seulement un baiser. » Puis elle embrassa l'enfant et la déposa doucement sur le sable, au pied de l'arbre. Elle grignota quelques dattes que le palmier lui offrait généreusement, en souriant de bonheur. Le bébé ouvrait de grands yeux sur la nuit étoilée. C'est alors que Leto sentit son ventre onduler à nouveau. Soudain, elle perçut de nouveaux petits coups de pied, de nouveaux petits coups de poing. Pas de doute, la malheureuse n'avait pas fini son travail de mère. Un autre enfant s'agitait dans son ventre, réclamant lui aussi de voir le jour. Et il ici était reparti. Comment allait-elle parvenir à mettre au monde seule le deuxième bébé? À suivre.